Pini abangke nemen pen nangtum ta content longreplo di. Very good. Te katherak akam ta ave, kaphere akam ta ave. Ne piso kedamtang arni an nephan chinekpiklo. Ne piso kaprek endetlo. Lapen ne det le piso kaprek ke-en ke kepangcheng kali, neli kepangcheng ta kali. Hako pen do lake. Ning kingsamselo pulo tangte, abang apiso chikak dakpo, akimi apiso enpo. Lake aphrang pen ta lapusi vangbomlo. Neli kepangcheng kali. Ha phisar phisar atum ta laso chamruk so kedolo lake. Nesi kepangcheng bom nangtum nangpu to ta chok. Eta nangtum comment pipi ma nangpi an samedi. Ne ning oi. Lapen nangtum aphan churulo. Ne ajoine pen nangtum content nanglongdunreplo. Lapen labangso content pen ke nangtum views ta do-ipikji, comment ta do-ipikji, like ta do-ipikji lapen earning ta do-ipikji. Athe lake original content nangtum selamrep pon tin ta. Lasi Facebook content creator binonglo ne ta. Nangtum aphan isi a-content ke nangronreplo. Mo next payment long nangtum labangso earning abang ke. Lapen ke pinanso chikak puta ne Subir Teron le kepangcheng kali. Piso banghini bangthom ke-en puta ne Subir Teron le kepangcheng kali. Lapen ne Facebook followers atum sitame nephan jongsi ning nangsamsedet, nanglangselet hui pulo tangte unfollow lap tame. Ne Facebook apoisa pen le ne pok chepangring kali, Facebook apoisa pen le ne kai arnivang ta an kecho kali. Ne non ason duty klem voilo, labangso duty apoisa pensi ne methang ta chepangreng. Kedamtang an ta ne osomar aphan ta ne chipi, ne piso aphan ta ne chipi. Tame labangso piso nephan nangchinek-ong apotsi ne arta le ong-ong laso apot tame nephan nangchinghonlo, ne chepachorloklo. What's the problem? Nangtum aphan pasung ponpe, nangtum along 1 toka 1 noja ta nanghang ponpe. Nangtum nangpudun tot ta chole pirthe ke kemeji kali. Ne angjir so hanjangpi pen ne kachingtang abangsi kachinilo. Nangtum angjir so hanjangpi pen dorap longlo ma? Aningkan ningkan nangtum dorap longlo ma? Ko-an akeme ma, ko-an kaheno ma, nangtum dorap longlo ma? Chingtang longlo ma? Nangtum chingtang longlelang. Ne Subir Teron si angjir so hanjangpi pen ke 2012 to till 2024 ante kachingtang longlo. 2025, 26 ne duri dali. Lasi angkur aphelong alamthe nangchinidunte pin ke hedi, Subir Teron ke mek prokpik, Subir Teron ke mek serekpik, apiso angdeng dopik pu nangkipudun tot arele kasuliji kali don atum. Chinilo. Nesi chinilo, ne methang si chinilo, nangtum nangchinidunde. Lapen nele pangcheng kali lahai ke. Piso kaprek ke-en, piso angdeng pho throk ke-en, lapen pinanso kachikak ke nele kepangcheng kali lake. Hai phisar, phisar. Ha comment tu pen ta dolo lahai ke. Ta halaso ke social media avedet si di lam thangthedet cholo. Old is gold pu alam dolang. Old is gold. Aban pu hita di share lo. Nephan nangchinghon pulote, sarpi heng sita nephan nangchinghonpik pulote, lahelo share lo. Dak ok ahan le kitun tang bui ples sita di. Ining adok ahan kangmoi ahan pulote di, kangmoi ahan achudetpo. Chilo. Nangtum methang methang ta di, sarlamthe ke thektang atumlo, sarlamthe ke chinitang atumlo. Monit akesung ahut kangdekdun choi ra pule nangtum kemeji kali. Ne kachingtang abangsi hedi kachinilo, ne kachingtang abang chinilo. Nangtum chinidunde don atum, nangtum chinidunde. Ako jongsi nephan nanglangsele duk pulote di, just unfollow my page. I don't care.